Signori! Quannu sacciu ca mi puittati regali è sempri un piaciri a taliarivi. Bene procede la produzione, eh? Na meravigghia. A machina funziona ammucciata, silenziosa, nuddu ca s'avvicina. È quasi comu si 'un ci fussi. Magnifico. E speramu ca rimanirà accussì. A tia invece comu va? Per ora liscio come l'olio. Da qui a Empire Bay avemu cocchidunu a ogni aneddu dâ catina e chiddu ca nni pigghiamu! Oh, picciotti, forza! Venite con me. Tutta sta roba mannaru? Chissa manca a metà. Matri mia! Chissu è americanu. Ancora ci n'è. Oh, minchione! Te ccà, prova chissu. Empire Bay sta facennu a so parti, eh? Vulissi avvidiri, cu tuttu chiddu ca ci mannamu. E chissu è sulu l'iniziu. C'è na muntagna di picciuli ca nni sta aspettannu. E magari nni putemu addivirtiri. Venite, viditi sta cosa. Oh! Amunì, forza! Talìa ddà, fai cuntu ca ddi picciuli sunnu nostri. U ciriveddu ti futtisti. Chiddi a targa Siracusa. 'Un nni putemu iscriviri e mancu putemu vinciri. E io ti dicu ca a dda gara ci partecipamu. Comu? Ah, finiscila! Zoccu avissimu a guidari? U furgoni? Stava pinsannu ca putissimu guidari chista. Bedda matri. Na carrozzella! A unni a pigghiasti? Già tu dissi. A l'amici nostri americani ci interessa a manteniri i rapporti cu nuautri. Aspetta, cu cu? Cu i fucilieri? Chisti su pirtusi i pallottuli. Taliati cchiù lontanu. C'è bisognu sulu di na ripizzata, a tutti cosi Pasquale ci pensa. Pasquale? Forsi. Forsi, ma a gara na putemu sulu nsunnari. Prima scarricamu a machina e poi nni mittemu a pinsari a comu fari pi trasiri nnâ targa. A carruzzella a guidu io. Fa chiddu chi voi. Accussì, senza muturi, ca macari 'un ti vampi cô muru. Leo, e tu chi minchia nni sai comu si guida? Io sacciu sulu ca nn'amu a scantari tutti di tia. Amuninni ô postu novu di Pasquale. Vi fazzu avvidiri unn'è. Oh, Enzo, vacci pianu, prima ca asciuca e sciabbanca finisci pezzi pezzi. Tidda, accussì si sta mutu, pi mia bonu fussi. Stu postu novu è ddu cioscu di benzina ca ci senti ammuntuari a tutti? A pompa di benzina, sì. Un'iniziativa tra i famigghi. E chi ci facìamu cu na cosa di chista? Picciu, i pompi di benzina su u futuru. E l'unica pompa nni stu latu di Palermu è a nostra. Pi fari benzina hannu a veniri nni nuatri. Ca certu. E chissu vali macari pi tutti i piloti dâ gara. Giustu. E quinni pinsava, e si u jornu dâ gara Pasquale facissi un errori? Un errori? Sì. Metti ca pi sbagghiu, inveci dâ benzina nnô serbatoiu ci mittissi l'acqua. A nuatri nni facissi comodu. Puttana la miseria, è veloci. Comu facìamu a vinciri contra piloti comu a chissi? A velocità 'un è tutta. Beh, ma una gara. Una gara di resistenza. Bisogna essere veloci, sì, ma pure evitare i problemi. Incidenti, guasti, errori. Di tuttu putissi capitari, specialmenti a l'avutri squadri. Di qua, Enzo, a sinistra. A stai virennu? Enzo, dalle! A chiazzetta cchiù avanti! Grazie! Ccà siamo. Tuttu a postu ddocu? Avissi statu pi tia, no? E spaitti ti l'ha mintiri comu guidu io! Oramai pinsava ca 'un ti facevi vidiri cchiù. Purtai un regalino. Autru chi na para di graffi, Leone. Chissa comu bersagliu la usarunu. Io u dissi ca 'un s'a firava. Na carruzzella è, no un carrettu. Facci i minchia! Si è na machina, io a sacciu abbissari. Lassa fari a iddu, fidati. Ora nuatri amu a parrari di autri cosi. Comu facemu a trasiri nna sta gara? Amu a partecipari pi vinciri. Stava pinsannu na cosa, ma aiutu mi servi. Enzo, nni videmu a San Celeste dumani a sira? A menza parola. Comu ti pozzu aiutari? Lassa fari a mia. Tu portati a machina fotografica. Ccà semu. Iddu è. È chiddu? Cu è? U marchisi Siracusa. Siracusa? Chiddu dâ Taiga Siracusa? Iddu. Iddu l'organizzò, iddu sceglietti a pista e iddu ci misi puru i picciuli. Ah, giustu. E quinni l'amu a fotografari nzèmmula a una dî buttani. Unu comu a iddu, un patri famigghia, un omu di chiesa, facissi carti fausi p'un fari nesciri na fotografia di chissi. E pi nuatri ci nesci un postu nnâ gara. Tra l'autri cosi, sì. Mi servi sulu un puntu. Sì in ritardu, Leone. Concetta! Sei bellissima come sempre! Chissi cu su? Un nu sacciu, ma un su ccà pi divirtirisi. Su i so guardi? Ah, pò essiri. Quantu su? Quattru. Dui arrivarunu un'ura fa. L'autri dui, ddocu, arrivarunu cu l'amicu tuo. Nni quali stanza è? Chidda ddocu. Enzo, pi vìdirici megghiu avi a passari ddocu e truvari un puntu bonu. Viri di superari a chiddi. Acchiana pi scala a manca o passa pû curtigghiu. Si m'a firu t'aiutu. A tia, compà, ti pò nteressari na scecca di sucarenni miricani? Ti pozzu fari un ottimu prezzu. No. Amunì, u vidisti tu stissu ca sunnu di prima qualità. U sai ca sugnu onestu. Tu pigli sigaretti contrabbannu. Ah, vinisti cu Leo? E tu comu u sai? Un si uni chiddi tu. Acchiana avanti. Ti pò vènniri arreri u duppiu quantu i pagasti. Io fitenzii 'un nni vinnu. Secunnu mia, ru baccuni l'avissi a vidiri buonu. Giustu. Nuddu rispetta cchiù i mia chi sani chi ci travagghianu. E propriu pi chistu io ti offru. Perfettu. Minchia, veru dici. Troppu beddu. Ma non è vero. Buttana dâ miseria. È ghiri all'atra banna. Ni videmu sutta quannu finisci. Depravati. Sulu pirdonu vi pozzu addumannari, Vostra Eccellenza. E tu 'un ti pinsari ca si megghiu. Una sgualdrina che osa toccare il... Amuninni, chiddu ca vitti m'abbaissò. 'Un m'arrinesciu a tèniri. Come hai detto? 'Un m'arrinesciu a tèniri, Vostra Eccellenza. Non ci rinesci, vero, buttana? Basta con questi giochetti, slegatemi. Sicuru ca prontu siti, Vostra Eccellenza? 'Un mi pari. Impudente, sono più che pronto. Dumannatimillu gentilmente. Come? Provate a chiedere gentilmente, Vostra Eccellenza. Non ci penso nemmeno. Slegatemi! accussì nni fa pigghiari. Via! Ancora stai aspittannu? Chi stai facennu? La pigghiasti comu? A prossima vota ci acchiani tu nna ddu minchia di tettu pi fari fotografie. E comunque, comu è e comu non è, in gara siamo. U Marchisi sarà felicissimu di farinni partecipari quannu ci fazzu avvidiri chistu. Io mi firu di Pasquale. Ma cu dda machina partemu sfavoriti. Megghiu accussì. Nni facemu cchiù picciuli. Sulu si vincemu. Devi essere più fiducioso, Enzo. Comunque, dici chi i francisi i so machini si stannu facennu arrivari di Genova cu bastimentu. Mi pari giustu. Sì. Però dici puru chi o scaricaturi di portu vonnu scioperari. U caricu putissi arristari bloccatu pi na para di simani. Chi piccatu ca fussi. Cosi chi capitanu. Ah, ccà c'è Franco ca m'accumpagna a casa. Arripuasiti, ca dumani è jurnata complicata, eh. Videmu si guidi beni comu quannu vai a cavaddu. Oh, vidi ca sta arrivannu. Facemu attenzioni. Dici ca chista si pò fumari un trenu. Ora u videmu. Ecco qua. Videmu si a Pasquale s'arrinesci u miraculu. Comu tu trenu. Ah, ma a mia, ma comu fici fari? Amunì. Prontu? Tre, due, uno, via! Minchia! Bedda matri! Fuori va! Sta ferragghia curri. Ma ci vulissi n'atra aggiustata. Arripuittamuccilla a Pasquale. Picchì havi a essiri Cesare u navigaturi? Era l'unica manera cu n'attruvari sinnu volanti. Picchì, a qualcun altru volevi? No, mi firu di iddu. E iddu si fida di tia. Pi chissu 'ncapu a dda machina ci siti tu e iddu. E pi furtuna nostra è u megghiu navigaturi dâ gara. Megghiu? L'autri al massimu ponnu fari pratica pi na simana. Iddu havi na vita ca vivi ccà. U percorsu canusci megghiu di tutti. Allura dipenni tuttu dî me manu. I to manu e n'anticchia di furtuna. Bella focosa, eh? Assai. Però mi pari a mia ca ci manca qualchi cosa. U sacciu iu comu trattarla. Fammi a vidiri. Enzo, Cesare, ripassamu u pianu. Allura, accussì comu vi dissi, u marchese fu felicissimo di iscriverci alla sua bellissima gara. Chi gentiluomu! A mia 'un mi passi propria. A nuatri sulu comudu ni fa. A machina ti piaci? Quannu funziona, sì. Pi chiddu ci pensa Pasquale. Tu pensa a guidari. E senti a Cesare, iddu ti dici chiddu ca c'è dopu ogni curva. U capisci, Enzo? Havi a fari comu ti dicu iu. Minchione! Allora, ddi scorciatoie, d'unni su? Ci mettu puru na para di fimmini pi signarili, va bonu? Occhiu vivu, puru tu, Cesare, 'un spaddati stu vantaggiu. È sleale, però. Si vuoi na gara leale, va joca i bocce. Iu vogghiu i picciuli dô premiu. E allura semu dui. Allura è bonu puru pi mia. Chi pensi dû pianu di Leoni? Siddu dissi ca è tuttu prontu, è tuttu prontu. Talìa chi gioiellinu ca muntaru! Nun è veloci comu chiddi l'autri, ma è u pilota chi fa a gara, no a machina. Sentite che minchia di scrusciu ca fa! Videmu se ti lamenti pû scrusciu dî picciuli di vincita. Guida come se t'avissi a sarbari a vita. E tu dunami aiutu. Forza Cesare! Forza Enzo! Oh, si viditi vi fazzu pulizzari i staddi pi una mesata, ah! Minchia! Vai, vai, vai! Pasquale, cazzi miei! Bella partenza! Tantu l'arrivu conta. Amunì! Dopo l'arcu c'è na curva a dritta, compà. È stritta stritta. Bonu, ora tuttu u funnu. Avissimu a stari tranquilli pi n'anticchia. Ddà in capu ci nn'è una stritta a manca. Accura! Na vota ca niscemu dû paisi è facili, fai acchianari u moturi, facci avvidiri a Pasquale nzoccu s'ha fari. Isti forti, Enzo! Continua d'accussì! Continua d'accussì! Difficili aspettari a nuatri! C'è na curva difficili a manca, vicinu ai segnali! Vacci pianu! Ddà sutta, u viri u ponti? Dopu c'è na curva ceca a dritta! Amunì, Enzo, amunì! Puru Leo sapi guidari di sti banni! Minchia, vacci pianu! Sta machina è delicata! Curvi stritti vicinu ai petri, a dritta e poi a manca. Talìa, i fimmini di Leo! Tana dâ miseria, accussì a distruggi sta machina! Il Collezoppo ci pò calari ô funnu! Facci trimari i finestri! A prossima parti è comu Francesca! Curva è unni ma tâ fai facili! Sì, sì, minchia, stari cchiù accura! Vutamu a dritta dopu u ponti. È stritta stritta, nun fari minchiati. Minchia, vacci pianu, sta machina è delicata. Madonna benedetta! Ci su un saccu di curvi in menzu all'alberi. Tâ pò fari. Ora c'è na parti facili. A putissi fari puru mbriacu. Sicuru. Tutta a manca, poi a dritta, accura. Ddà mi mpicai iu! Na para i voti, a manca dopu a collina. destra, a destra! U lettu dû ciumi! Destra, destra! Ah, vafanculu! Minchia! Minchia, 'un mi piaci stu scrusciu! Minchia è, 'un camina! Un minutu, ca talìu! Spicciati, nni stamu jucannu! Ah, amunì! Ah, vai, vai! T'abbruciai? Ah, no, a forza fu, na minchiata! Forza, a vincemu sta gara! Ttana dâ miseria, accussì a distruggi sta machina! Sì! Accussì si fa, Enzo! Curva longa a manca, troppi segnali. Destra stritta troppu larga. Acqua. Perfetto, ora accelera tranquillo. Amu a ripigghiari tempu. Curva larga a manca, poi stritta a destra e poi stritta a manca. U capisti? Accussì! Minchia, vacci pianu, sta machina è delicata! Iddu cchiù avanti è aggressivu! Ma pigghialu, Enzo! Forza, tuttu ô funnu! Stamu arrivannu! Forza ca l'acchiappamu! Spingi! Minchia! 'Un lu lassari iri! Picca ci manca! Vidi beni! Capaci ca vincemu puru! Ora c'è tornanti! Dritta, manca, dritta! Stamu arrivannu, Enzo! Ci a putemu fari! Sì, sì, minchia, stari cchiù a cura! Minchia, vacci pianu! Sta machina è delicata! Oh, Enzo! Unn'è u fotografu? N'amu a fari pi forza na foto! No, lassa pierdiri, 'un è disponibili. Minchia, ma sta cosa s'ha ricurdari! Battiri i scimuniti cchiù ricchi dû munnu na cosa grossa è! E inveci to cucina 'un s'a fira a fari fotografia. Giustu! Mi pari ca era con Leo. I chiami tu? Vabbè. Ni viremu a machina. Arrivò u fulmini dâ Sicilia. Ancora u fietu. Quannu arriva u prossimu carricu? L'autra simana. Picchì, arristasti a seccu? Minchia, tutta l'isula facisti impazziri. E chista è a colazioni? Ogni jornu. Leo, unn'è ca... Enzo! Veni ccà ca ti presentu a Giuliano Bertone ed Elio Tricoli. Iddi su l'amici nostri di Empire Bay. Empire Bay? E ringraziari a vuatri pâ machina. Ma assai nni maniamu. A memoria capita ca sbagghia. E puru a nostra, veru Enzo? 'Un sacciu di chi parri. Senti, Leo, amu a fari na foto. Vidisti a signorina Torrisi? Era con l'amica sua. 'Un sacciu unni su. Ni viremu nnâ machina, va beni? Signori, vi lascio alle vostre cose. Bonu, 'un ti scurdari nzoccu nni dicìamu. Ti nni resi mai dispiaciri. Tutta furtuna, 'un avissi succidutu mai s'avissiru partecipatu puru iddi. Enzo! 'Un lu sapìa ca t'a firi a guidari! Signorina Torrisi, so cucinu vulissi ca nni scattassi na foto. Talia chi festa, Enzo! Ta stai scialannu? Sì, grazie, signorina Torrisi. M'arraccumannu, un viviri troppu. No, signora. Un mi vogghiu perdiri mancu un minutu di sta serata. Capaci ca macari vota pû megghiu. Chi voi diri? Chissa è na innata speciali. Vostru patri nni cuncessi a serata libera a tutti. Quindi nuddu c'è ca fa a vaddia a casa. Qualcunu putissi trasiri o nesciri di nascosto. Capaci, signorina Torrisi. Secunnu vossia putissi succediri? Ah, quannu cala u scuru pò succediri tuttu. Schiena dritta, Cesare. Cosa? Chiù d'accussì? Amunì, c'amu a fari? Mittitivi a dda banna, strincitivi. Forza, procediamo. Teccà, pigghiatillu tu chissu. Va bene, mittitivi in posa. Un vi muviti, tutti femmi. Muoviti!